天哪，这个。Hijo, ¿cómo está bien? ¿Qué te vas a hacer? Nei, sælir. Já, eitt svona. Þessi máli. Sælir, þið klart? Blessaður aftur. Hvernig gengur? Allt að smella. Það gerist, þá ætlum við að fara yfir byrjunarlið liðana hérna í dag. Við ætlum að sjálfsögðu að byrja á liði gestana frá Keflavík. Þar
kunnuleg stúlka í markinu Ásta Vigdís Guðlaugsdóttir sem að við blikar þekkjum ágætlega Hún númer 1, númer 2 Þóra Kristín Klemensdóttir númer 3 fyrirlegin Natasja Móra Anasi númer 6 Claudia Nicole Cagnina númer 9 Marín Rún Guðmundsdóttir númer 10 Dröfn Einarsdóttir 14 Selín Rúm númer 15 Ardís Snjólaug Ingvarsdóttir númer 16 Isabel Jasmín Almarsdóttir númer 17 Póla Isabel Germino Vatnik og númer 26 Amelía Rún Fjellsteð Varamenn Keflvíkinga eru Sigrún Björk Sigurðardóttir markmaður, Berta Svansdóttir, Kara Petra Aradóttir, Arnhildur Unnur Kristjánsdóttir, Þórsteina Þöll Árnadóttir, Herdís Birta Sölvadóttir og Solveig Lind Magnúsdóttir. Og þjálfari Keflvíkinga Gunnar Magnús Jónsson. Honum til aðstoðar Haukur Benediktsson. Lið heima kvenna í augnablik þannig skipað að sem fyrir Katrín Hanna Hauksdóttir í markinu, Nú komin inn í liðið fyrirliðin Elín Helena Karlsdóttir. Hún númer 5, númer 6 Hugrún Helgadóttir, númer 8 Ragnabjörg Einarsdóttir, númer 10 Ísafold Þóraldsdóttir, númer 11 Vigdís Lilja Kristjánsdóttir, númer 14 Hildur María Jónasdóttir, númer 18 Eyrún Vala Harðardóttir, 19 Birna Kristín Björnsdóttir, númer 21 Þórdís Katla Sigurðardóttir og númer 22 Þórhildur Þóraldsdóttir. Varamenn augnabliks í dag markmaðurinn Bryndís Gunnarsdóttir, Eva María Smáradóttir, Írena Héðinsdóttir González, Björk Bjarmadóttir, Birta Birgisdóttir, Margrét Lea Gísladóttir og Eydís Helgadóttir. Og það að sjálfsögðu Vilhjálmur Kári Haraldsson sem að þjálfar lið augnabliks. Nú styttist í að leikar hefjist og það að sjálfsögðu fámennt í stúkunni. Eingöngu örfáir tengilegir frá hvori liði sem eru leiðir og því treystum við á að það sé góðu fjöldi að horfa á netinu á þessi lið aðstæður frábærar það hægur vindur hérna á vellinum og rétt að taka fram rétt í þann mund sem hann flutar til leiks að dómari Sindri Snær van Kasteren og honum til aðstoðar þeir Arnar Jökull Agnarsson og Kjartan Már Másson og það eru keflvíkingar sem að ætla hefja leik og ég sé ekki betur en að sé Amelía Rún Fjellsteð sem að gerir það fyrir þeirra hönd og leikur hafin Keflvíkingar fara rólega stað spila sín á milli í vörninni og fyrir miðju varnarann hjá mér þær Þóra Kristín Klemensdóttir og Selín Rúm láta boltan ganga vel í byrjun Það við búið fyrir okkur blika að þetta verði erfiður leikur. Keflavík, eitt af sterkari liðum deildarinnar, fjall úr Pepsi-deildinni í fyrra og hafa verið mjög erfiðar við að eiga í sumar. Og þarna var að Dröfn Einarsdóttir sem að sótti upp úr hæri bakverinnum. Hún kasta boltanum inn. Það gengur vel þessa fyrstu mínútur að spila boltanum sín á milli. Dröfn hérna komur upp kantinn. Kemur boltanum fyrir boltinn laus í teiknum en það Þórdís Katla sér nær að bæja hættunni frá í bili Keflvíkingar áfram með boltan Natasja þeirra fyrirliði náðunum þarna þannig Vigdís með góðri pressu á Þóru Kristínu en Keflvíkingar ná boltanum aftur Selín með boltan út á vinstri bakurinn Ardís í snjólaugu boltinn út af í innkast og það Ardís sem að tekur það hún búin að kasta boltanum inn og þar það Amelía Rún Fjellsteð með boltan spilar aftur út á Ardísi Ardís með sendingu yfir ætlaði sér líklega góðum inn í teginn en hefnaðist ekki alveg Birna Kristín sparka boltanum frá beint á Vigdísi Lilju hún tekur vel á móti boltanum Hér mér bent á þá skemmtilegu staðreynd að Gunnar Magnús Jónsson í afmæli í dag og það var sungið fyrir hann hérna af þessum örfá áhorfendur sem ég að sitja hér í stúkunni og óskum Gunnari Magnúsi til hamingju með afmæli En boltinn komin út af í innkast og það Ardís sem kastar inn finnur þarna Kládíu Nicole sem að spila orðum inn á miðjuna á Natasju Hún færa hann yfir vel til hæri á Dröfn Einarsdóttir aftur
sem að er þarna að eiga við Birnu Kristínu á hægri kantinum. Dröp gerir þetta vel en missir boltann að endingu út af og það markspyrna frá marki Augnabliks. Katrín Hanna spilar honum stutt út á Helenu fyrirlega sem kemur honum hátt upp völlin. Þetta gerir Vigdís vel. Reynir að komast þarna fram hjá Þóru. Það halda ágætis pressu núna Augnablikstelpur. Keflingar losa boltan frá. Þetta gerir hún vel, hún Póla Isabel. Við sem höfum eitthvað síða af Keflavík í sumar vitum að hún mjög hættuleg. Vinstri kantmaður Keflinginga, Póla, afar leikinn. Búin að vera flestum liðum mjög erfið í sumar. En sækja Keflingar. Það við búið að þetta verði svo lítið svona. Keflavík með boltan og við liggjum tilbaka. Þeir eru að Ragna Björg sem komin inn í liði hjá okkur í byrjunarliði fyrsta skipti í sumar. Okkar lang reyndasti leikmaður. Og hún þarna fyrir miðju varnarinnar með henni í vörninni. Við erum að leika núna með 5 leikmenn í vörn. 3 fyrir miðju. Það Hugrúnu Helgadóttur, Rögnu og Elínu. Og svo eru sitt hvorum megin eins og áður í sumar. Bakverðirnir Eyrún Vala Harðardóttir og Birna Kristín. Og fyrir framan þær á miðjunni Þórdís Katla, Hildur og Ísafold. Og svo eru þær 2 fremstar, Vigdís Lilja og Þórhildur. Þannig að við stillum upp í leikjæri 5-3-2 í fyrsta skipta að ég held í sumar. Hér Póla að leika listi sínar. Gerir þetta vel en þær komast fyrir Eyrún Vala og Elín og það markspyrna. Þarna sást hvað Póla getur gert með boltan. Hún mjög leikinn. Það hefur sínt skemmtileg tilþrif. Og við spilum sem fyrst upp frá marki. Elín reynir að koma honum á Eyrúnu þarna sem reynir að koma honum frá sér og nú erum við í vandræðum. Póla komið með henni í teik. Hún skrika fótur þarna en nær boltanum aftur. Kemur honum út á Ardísi sem á fyrirgjöf. En Katrín Hanna vel á verði í markinu og tekur við þessu. Katrín kasta boltanum út á Birnu Kristínu sem finnur Þórdísi köll á miðinni. Og hún færði þarna kynast fyrirliða Keflinginga, Natasju Mora Anasi sem er gríðarlega öflug og hefur verið viðlóðandi íslenska landsliðið við fæmið rétt máli því. Það Hugrún sem tekur innkastið. Keflingar og fljótar að vinna boltan aftur. Það bara átt á miðinu. Nú Ísafold komið með boltan. Kemur hún að Vigdísi Lilju. Þetta ákjósanleg staða fyrir augnablik. Vigdís kemur hún aftur upp í hornið á Ísafold. Hún þarna eina móti Selín sem að gera vel, heyrði boltan að henni og kemur hún svo út af í innkast. Það Birna Kristín sem tekur innkastið. Kemur boltanum inn á Þórhildi og kemur hún svo fyrir. En Keflingar skalla frá. Eyrún Vala með boltan inn á teig. Þetta hættulegt. Það mátti litlu munna þarna að Vigdís kæmist í boltanum inn á markti Keflinginga. En þær eru vel á verði í vörninni og koma honum út af í innkast aftur. Og það eins og í öðrum leikjum þetta sumarið. Það smá serimónía þegar boltinn fer út af í innkast. Það þarf að spritta og þetta tekur allt sinn tíma. Hér allt upp á 10 í sóttvörnum eins og víða annað staðar þetta sumari. Birna Kristín kasta boltanum inn í átta Þórhildi. Það er ekki alveg til hennar. Og Keflingar koma boltanum frá og það aftur innkast. Nýjum vatarhelmingi Keflinginga. Birna Kristín enn einu sinni fær það verkefni að kasta honum inn. Hún finnur Þórhildi sem hann er ekki að komast í boltan. Og hér var það Hugrún sem að gerði tilkallið þess að eiga þetta innkast en dómarinn var ekki sammálinni og flautar Keflingum yfir. Þetta vel gert hjá Selín. Hún kemur boltanum upp öllin. Þar Amelía Rún. Hún er ekki að koma boltanum á Samherja og enn og aftur köllum við Birnu Kristínu til leiks í innkast hér á vinstri vængnum.
Birna finnur Hildi Maríu að spila sínu milli Ragnar Hugrún Ragnar Björg, þetta gerir Ragnar vel færi boltan vel hérna yfir á Elinu Helenu hann kemur nú með hann upp öllin í átt að Þórildi en þetta auðvelt fyrir varnamenn Keflvíkinga sem að skalla hann í átt að eigin marki og þar Ásta Vigdís vel á verði Gera þetta vel Keflvíkingar skipta boltanum kanta hér á milli, dröfn kom með boltan kemur hann upp í línuna á Marín Rún Guðmundsdóttur og þegar það gekk ekki eftir þá færa þessi yfir þetta Ardís með boltan hér á í vinstri bakverðinu og Vigdís Lilja eltir hana og Ardís hefur betur komið fram hjá Vigdísi með góða sendingin á teginn og það Póla sem kemur aftur á Ardísi það halda boltanum vel sín á milli þetta verður eltingarleikur inn á milli fyrir augnablik stelpur það eru örgar á boltanum keflingar og vafa lítið mikið sjálfsturist í liðinu sem er við toppin í deildinni og boltin komin úr að hægri kantinn og það það Marín sem gerir vel heldur boltanum, spilar hún tilbaka á Selín hún reynir að skipta hérna yfir og það heppnast og hann sé aðeins fyrir aftan Ardísi og halda enn boltanum og þrýsta augnabliksliðinu í róliheitum niðar á völlin löng sending í átt að tega Birna Kristín vel á verði keiri nú upp með boltan við sem höldum til í kópóinu vitum að Birna fljót en þetta gerir hún ekki nægilega vel kemur ætlaði boltan þarna í átt að Þórildi en það hefnaðist ekki og þá koma Keflvíkingar á fullri ferð Dröfn Einarsdóttir með boltan sækir í átt að Hugrúnu reyndi þarna fyrirgjöf en Katrín var vel á verið í markinu og sáu þessu Það eru rétt tæpar tíu mínútur liðnar að þessu leik og þetta svo litið fram og aftur til að byrja með liðin svona finna taktin í róliheitunum hér sending inn fyrir, Þórildur fljót hún þessu bolta komin inn í teik keirir í átta marki og finnur Vigdísi Lilju og það mark glæsilegt mark Þórildur komst þarna eftir góða sendingu inn í teik Keflvíkinga laði boltan snirtilega í átta Vigdísi Lilju og það má ekki bjóða Vigdísi Lilju Kristjánsdóttur svona færi hún nýtir þau undartekningalaust gerir þetta vel 1-0 augnablik frábær byrjun fyrir ungt augnablikslið konar 1-0 yfir og það sýnir sig að þær geta sótt hratt og refsað ef að liðin gleyma sér og þetta gerði það vel Þórildur mjög hættuleg hann á vinstri kantinum og Vigdís eins og gammur í teiknum það verið að staðins gerskaðar við þetta Keflavíkurstúlkur losa boltan hér í átta marki og það var auðvelt fyrir Katrínu sem búin að koma honum í leik Hugrún finnur Þórildi hann gerir vel, finnur Birnu það eru ákveðinar Keflavíkurstelpur og Dröfn lét vel finna fyrir sér þarna og vann boltan vel þetta svo litið fram og tilbaka núna það að lokum Póla sem að gerir vel tók upp í boltan á miðun og snýri vel út fann Ardís á kantinum nú spilaði skemmtilega sína milli Ardís á Natasju sem kemur honum út á kantinn og hér fyrirgjöf Natasja með boltan heldur honum vel Þórdís skalla í bakinn á henni náði nú að trufla hana aðeins þarna og boltinn berst á Birnu Kristínu sem finnur Þórildi sem aftur ein og ein hérna og þarna vildu Keflvíkingar meina það rétt og þetta innkast en bara mínu sjónarhorni var þetta nú rétt augnablik fékk þennan bolta Birna kastar honum inn á Ísafold sem gerir vel og dómari leiksins dæmi réttilega hendi þarna boltinn skoppaði upp í hendina á Ísabel Jasmín á miðju Keflvíkinga Það nú eitthvað sem segir mér að við blikar ætlum að taka okkur ágættan tíma í föst og uppstilt leikatriði og hér trítlaðir í róliheitum fram Hugrún og Ragnar Björg. Ísafold kemur með boltan á teig, hann ágættur en eilítið og hár og langur fyrir augnablik og Ásta greip vel inn í þarna. Ásta sparkar hún vel fram á öllin og þar var Amelía Rún í baróttunni. Hér spila augnablik stúlku vel upp hæri kantinn Eyrún Vala komið boltan komin inn í teig
kemur hún fyrir, þetta Þórdís Skalla og með ágætt skotamarki en ástæð vel á veri Það eru tækifæri í þessu fyrir augnablik þegar það sækja hratt þannig var það Eyrún Vala sem komst upp með ágætti sendingu fyrir en því miður fyrir blika tókst ekki að nýta þetta færi og það voru keflingar konar aftur með boltan og við heyrum það hér að Vilhjálmur þjálfari augnabliks kallar duglega á þær og rekur þær hratt til baka hann ætlar ekki að láta þær vera úr stöðu þegar keflingar sækja þannig að þær eru fljótar að koma sér niður á völlin og stilla upp þær leifa keflagustelpum að haldunum í róliheitum en múra svo vel fyrir framan teginn Það var að innkast sem að kepla auk á og hér komin með boltan Póla Isabel hún finnur ná tössju sem snýru vel hefur nægan tíma þarna kemur með góðan boltinn á teik en aðeins og hár fyrir Kládíu sem að var þarna í baróttinni á teiknum og Katrín Hanna nær boltanum á lókum Þetta getur verið hættulegt ef að augnablik allar að gefa ná tössju tíma á boltan hún mjög öflug og hann má ekki gleyma henni þá komum við upp í róliheitum Hugrún finnur Rögnu Björg hérna í fyrir miðju varnarinnar hún spilar boltanum gerir reynir að koma honum út á kantinn á Birnu en sendingin ekki nógu góð og keflingar skalla boltan út af og það innkast Hugrún tekur innkastið, kastar inn og það Dröfna vel á verði, skallar hann í burtu. Lokum barstan á Amelíu Rún sem að reynda að koma með hún út á kantinn, gekk ekki og augnablik komið boltan. Gengur eilítið illa núna að halda boltanum augnablik stelpum. Og keflingar komnar aftur meðan. Þeim líður hins vegar vel á boltanum. Halda honum í róliheitum, spila hér ágætlega sín á milli í öftustu línu en þeim hefur ekki gengið að opna augnablik nægilega vel við teginn. En hér það þó Dröfn sem kemur boltanum inn á teig, þar var það Amelía sem að fleytta honum áfram. Eyrún þarna fljótari en Kládía og kemur boltanum upp völlin. Ég þekki nú ekki mikið til Keflavíkurliðsins en get þó sagt að ég þekki framherja þeirra en að ungu Amelíu Rún, hún eins og margir leikmenn augnabliks fædd árið 2004, mjög efnilegu leikmaður sem hefur verið í yngri landsliðum og átt flottan feril búin að spila að ég held bara í 2-3 ár í meistaraflokki hjá Keflavík og þar að leiðin til leiki í úrvalsdeild og mjög spennandi leikmaður og það líka Vigdís Lilja sem að gera þarna vel á miðju vallarins að koma sér fram hjá Keflingum en nær ekki að keyra í átta teg og Ardísa Lókun tók boltan af henni og Keflingar búin að koma boltanum út á kant Póla reyndi þarna að stinga honum inn fyrir á Kládíu en Elín vel á verði og skýli boltanum út af markspyrna sem augnablik á Já, ég var að tala Amelíu Rún, efnilegan framherja Keflvíkinga og þá vildi auðvitað Vigdís Lilja minna á sig líka. Hún árin yngri, fædd árið 2005. Mjög efnileg. Búin að sýna okkur hún getur skorað en hún líka leikið með boltan og fljótt. Þetta Póla sem þarna með Hildi Maríu í sér. Það halda boltanum. Áfram ágætlega sína á milli en þarna misti Þóra Kristínan aðeins og langt frá sér en náða honum aftur. Kemur svo með langa sendingin á teig og þarna boltinn laus í teignum en Birna Kristín vel að verið næra koma honum frá. Hann dettur á lokum fyrir Póla mér sýndist sem að skýtu boltanum rétt yfir markið. Eilítið brasa á augnablik þarna, háboltinn á teig og náði ekki hreins honum nægilega vel og
Það má ekki gefa Keflavíkur stúlkum góð skotfæri við teginn. Margar sem geta skotið vel á markið þarna og það þarf að gæta þess að þetta kom ekki fyrir. Birna Kristín kom með boltan í enn eitt yngastið. Reynir að finna hérna Hildi Maríu. En bóla sterkari og Keflvíkingar eiga yngast. Dröpfinnur Pólu þarna á miðunni. Hún leikinn eins og sést. Heldur boltanum vel. Þórhildur fór að leiða stóið, keyrði í áttæðinni og kom boltanum út af. Það Dröpp sem að tekur innkastið fyrir Keflavík. Kemur honum hérna upp í línuna og þar Kládía. Kemur honum aftur á Dröpp sem á tilraun til þess að koma honum fyrir en boltin fer aftur fyrir markið. Leikurinn svona fyrstu tæpu 20 mínúturnar, það eru 18 mínútur rúmar linar að leiknum, hann svona þróast kannski svo við var búið, Keflavík heldur meira með boltan. Við bökkum blikar og augnablik gerir tilhauðin til þess að sækja hratt eða færi gefst og það gerist hér, Hugrún vinnur boltan. Reynir að koma honum fram, það hefnast ekki. Og hér baráttan boltan, hann endar að lokum í hjá Pólu sem að reynda að koma með hérna teg. Boltin komin í rætt út á kantinn á Dröpp, hún á enn eina fyrirgjöfuna í átta marki og þannig brass. Katrín hanna, hún var hann í baráttu vinna Tössju sem að var að mati dómarans full aðgangsverð, hann búin að flauta aukaspinnu og Katrín að kvenka sér hann í teignum, hefur fengið að mér sýndist högg á hendina. Þetta var hættulegt. Þær eru hættulegar þessar sendingar Keflvíkinga inn í teig og augnablik vörnin og markmaður verða að vera vel á verði ef ekki á illa að fara. Og þarna virtist vera einhver smávægilegur miskilningur til að byrja með á milli varnar og markmaðs en þetta bjargaðist nú allt fyrir augnablik að lokum. Svo verðum við bara að vona Katrín hanna sé ekki illa meitt. Það Sara Mari Otten, sjúkraþjálfari augnablik sem er komin þarna inn á að huga að henni og ég var eitthvað að sjá það hérðan hvort að alveg minnsli sé að ræða við verðum bara að bíða og sjá og vona það besta við blikar það var nú engin ásetningur í þessu hjá Natjósi, hún var að mér sýndist að gera heiðalega tilhund til að ná í boltan og var hann aðeins og sein virtist nú ekki einu sinni að hafa flauta á þetta dómarinn því að hann stöðvaði bara leikinn vegna meiðsla Katrínar og lét hann svo hafa boltan þannig að hann mataði sig svo að þetta væri ekki aukaspyrna boltinn komin í leik og aftur í fætur Keflavíkurliðsins þeim gengur illa augnablik stelpum að halda boltanum sem hefur nú verið eitt af aðalsmerkjum liðsins í sumar að halda bolta vel en það eðlilegt að sé skrekkur í ungu liði á móti Keflavík. Það láta boltan ganga í róleitum sín á milli. Þetta þriðji leikur kvöldsins í lengjudeild kvenna. Það einum leik lokið, Haukar runnu í að 4-1 fyrir kvöld. Og seinni hálfleikur rétt ný hafin í leik Afturhöldingar og Gróttu. Þar staðan 1-1. Og fari leikar svona, þá myndi þetta því að Keflvíkingar eru áfram með 20 stig í öðru sæti deildarinnar þá jafnar að stigum og Haukar sem eru með 20 stig og á toppi deildarinnar er Tindastóll sem á enn eftir að leika í þessari tíundu ferð. Ég að Þórdís Kalla með boltan á miðjunni en þeim tókst Keflvíkingar stúlkum að ná honum af henni, bóta boltanum frá henni og halda hann úr boltanum. Og það enn og aftur Dröpp sem að kemur upp hægri kantinn, Hildur Mari eldir hann núna. Dröpp tekst að koma boltanum inn í teig og þar Kládía í baráttunni. Kemur honum aftur á Dröpp hérna út og hún finnur Pólu.
Og þannig var að segja inn rúm með boltan en henni tókst ekki að koma hann upp í öllin. Augnablik komist út af innkast. Þær eru búin að taka boltan, þetta gerir Birna Kristín vel. Hirði boltan þarna af Kláttíu í hotninu. En við erum fljótar að missa hann aftur. Og þetta Póla sem á þarna í baráttunni við Hildi Maríu. Kemur boltanum út í hotnið og það hotspyrna. Kláttíu var þarna í baráttunni við Birnu Kristínu, reyndi að koma boltanum fyrir. En Birna var vel og verði og kom honum út í hotn. Það alveg ljóst fyrir augnabliksliðið að þær þurfa að halda boltanu betur en þetta. Þetta endar illa ef að Keflavík er leyft að sækja hér sleitulaust í 90 mínútur. Þá verður erfitt að halda markinu hreinu og við vitum vel að augnablik getur haldið boltanu. Hér kemur boltin fyrir, þetta góð sending, Natasha í baráttunni og boltin laus í teiknum og þeim tekst að koma hún frá þarna á marklínu. Við sá nú ekki alveg hver það var. Sem að koma nú þannig í burtu, hvort það var Eyrún Vala, en að lokum Þórhildur Þóraldóttir sem að kom boltanum út af innkast. Sýndist að vera Eyrún sem að náða tækla þarna á marklínunni og þarna gerði Natasha gríðarlega vel fítboltinn á teig, en hún er höfðun og herri heldur en það er flestar þarna inn á og það er að ekki mjög öflugur skallamaður og náða skallan vel á markið þarna og ég sá ekki hvort að Katrín Hanna náða að koma höndum á boltan eða hvort að það var Eyrún sem að koma honum í burtu bara bein. Þetta rangstaða. Þetta var hörku færið þarna hjá Keflavík. Voru líklega ekki sáttar við sjálfum sem hafi ekki sýnt grimt þarna og reynilega tækla hennan bolta inn á línunni sem betur fyrir okkur blika. Komum honum í burtu. Hér dröpp með ennina fyrir kjöfuna. Natasha tekur vel á mót honum í teiknum en Hugrún ákveðin og lokum Þórdís Karla sem kemur honum í burtu. Ekki lengri svo að hann fyrir á Artísi sem að gera sér líklega til að skjóta markið og Katrín Hanna vel á verðið þarna. Heldur þessum bolta. Kemur hann núna í róliheitum út á Hugrúnu. Hún losar hann upp völlin og það er sem fyrr. Það er fljótar að ná honum aftur Keflvíkingar. Og það er Natasha sem kemur hann á dröfn. Dröfn er hérna inn á móti Birnu. Einu sinni sem oftar í þessum fyrirháleik. Birna gerir vel í þetta skiptið og kemur honum út af innkast. Ég þess fullvis að Vili þjálfari væri sáttur ef að okkar stelpur heldu eilítið meira á boltanum. Hérna gerir Birna vel, kemur boltanum upp á Þórildi sem á þarna í baráttu við að mér sýndist hana Selín. Og það innkast, boltin fór af Þórildi og dröpp tekur innkastið, kemur honum inn hérna á miðuna. Þannig vilja Keflvíkingar frá aukaspyrnu, ég held að þetta var nú ekki verið neitt en góðu bolti inn hjá Selín núna á Natasha sem að skallar hann í áttamarki. Það var skemmtileg sending frá Selín Rúmf inn á teginn og þar vinnur Natasha flesta bolta. Katrín Hanna með langa spyrnu fram völlin. Ardís skallar hann þarna út af. Enda undir pressu frá Vítísi og við fáum innkast ofarlega á vellinum blikar. Og ég sé það hérna á afmælisbarninu Gunnari Magnúsi þjálfara Keflvíkinga. Hann er ekki sáttur við stöðumála, búin að senda sitt lið út að hitta. Þetta gerir Hugrún vel, reyndi þetta að finna Ísafold. En sendingin hefnaðist ekki alveg og það dröpp sem að æðir hérna upp hægri kantinn og gerir þetta vel, fer fram hjá Birnu. Ætlaði sér að skipta honum yfir og hefnast raunverulega á endanum, kemur honum í fæturnar á Artísi sem að finnur Amelíu. Þetta gera Keflvíkingar mjög vel en sendingin frá Natasha eilítið og föst. Og við fáum innkast á hægri vængnum, Eyrún Vala finnur þarna Elínu. Elín í róliheitum leitar að samherja, finnur Vigdísi þarna sem í baráttunni en við erum búnar að tapa boltanum. Póla gerir þetta vel, þóttist alltaf að gefa hann að setja hann á hæri fótinn, kemur honum inn á teik og þar er sem fyrr mikið barátta þegar boltanum koma háirinn á teikinn þá eigum við í smávægilegum vandræðum en þetta fór nú allt vel að lokum. Hann að virðist nú hafa verið dæmt annarkvort rangstaða frekar en að það hefði verið brot á
Marín Rún hérna inn í teig, ég hugsa þetta hefur frekar verið rangstaða. Og það Katrín Hanna sem sparkar boltanum frá marki. Þar Þórdís Katla í baráttunni inn á miðjunni við Isabel. Og Elín Helena fyrirlið okkar augnabliks. Vel á verði, kemur boltanum í innkast. Ardís kemur boltanum langt inn á teik, það Marín, hún gerir þetta vel. Hótar skotið með Þórdísi Köll í sér, nær skot á markið. Það tekur þarna einhverjum breytingum fór í leikmenn hann á leiðinni og hér Dröpp komið boltan hæra megin, hún með góða sendingin á teik og þetta gerir Katrín Hanna vel. Kemur boltanum út af í hotn, þetta var frábær sending frá Dröppnin á teginn. Óþægilegt að fá boltan þarna beint á milli varnar og miðju og Katrín var vel á verið þarna og blakaði boltanum í hotn. Það hótspyrna sem að keflingar eiga og nú reynir á þetta gerði Katrín Hanna vel, blakkar honum hann út af línunni og lokum Elín Helena sem kemur honum í burtu það eru stórhættulega fyrirgjafi keflinga og ef heldur fram sem horfir þá held ég þetta sé bara tímaspursmál hvenar við þurfum að sjá eftir boltanum í marki hjá okkur og hér að Dröpp, kemur honum á Selín Hún ætla sér að leika á Vigdísi, það hefnast ekki. Vigdís gerir vel í að pressa þessi bolti og komin út af. Ísafold kastar honum inn á leitar hann að sýstu sinni Þórhildi sem á í baráttu við Þóru og boltina lokum út af. Og það Keflavík sem á innkast. Róaði leikinn eilítið niður. Selín finnur ástu hinn skiptur honum út á kantinn á Ardísi nú ætla þær væntarlega að gera tilraun til að teima augnabliksliðið aðeins ofar á völlin halda honum í rólegheitum hérna í vörninni Selín finnur Dröpp með sendingu upp völlin en þar Ragnar Björg vel á verði boltinn best á Þórildi sem að mista hann aðeins ólangt frá sér og Selín var vel á verði og náði að koma honum í fæturnar á Samirja Nú hann Natasja, hún finnur Ardísi. Það eru rétt rúma 30 mínútur liðnar að þessum leik. Ardís spinti boltana þarna í eyrunu sem að kvingaði sér eilítið en við höldum áfram leik því að við erum komin í álitlega stöðu. Þórhildur finnur Ísafold hérna á miðjunni og Ísafold með langa sendingu fram völlin líklega ætlaða Þórdísi köllu en þetta var helst til að langt. Já, það eru rétt rúma 30 mínútur liðnar að leiknum og staðan 1-0 fyrir augnablik. Vigdís Lilja skoraði markið hér í upphafi leiks. Síðan þá hefur þetta verið nánast einstefna. Keflavík haldi boltanum vel og nú að þrýst okkur mjög neðalega á völlin átt margar ágættar fyrirgjafir og já, minnstakosti tvö fín færi. Þetta hefnaðist ekki hjá þeim löngsending upp í hotnið ætlu á Selín sem að hefnaðist ekki og það innkast sem að Hugrún Helgadóttir tekur hún finnur Vigdísi Lilju þetta gerir Vigdís ágætlega heldur boltanum en að lokum Selín sem að nær honum af henni, boltin komin aftur á Vigdísi hún situr að hafa á milli fóta tveggja leikmanna keflingur þetta gerir hún virkilega vel náðu þarna tveimur kloppum og fekk að lokum aukaspyrnu það var skemmtilega gert hjá Vigdísi þegar maður eins og framhefur komið þessar útsendingu afar leikinn þetta Hugrún finnur Ísafold spilar í róleitum aftur þetta geta augnabliks stelpurnar í róleitum haldið boltanum en þá kemur hann langur fram að hér er farið í baki á Vigdísi Lilju og jú, aukaspyrna dæmt það var Selín Rúmf sem var helst til aðgangsverð þarna Já, ég var rétt í það mynd að segja að augnablik stelpur gætu haldið boltanum í róleitum sín á milli þegar það sett hann langa fram völlin. Nú þurfa þær aðeins að halda honum. Þannig að gerði Elín Helena tilraun til að finna Þórhildi en
Við missum hann frá okkur. Og Keflavík komið í sókn. Það Selín sem að fer hérna nokkuð þægilega framhjá okkur en sendingin ekki nógu góð upp völlin. Og við bæjum hættinu frá í bili. Innkast. Þetta gerði Þórhildur vel. Mætti þarna krafti, tók boltann af Selín. Keflingar eru ósáttur hér í stúkun en ég held að þetta hafi nú verið boltinn og þar að leiðandi rétt dæmt hjá dómara leiksins. Hér að Vigdís sem að ætlaði sér að leika á Þóru Kristínu en Keflingar leysa þetta nokkuð þægilega. Og það Dröfn. Dröfn verið mjög aðgangsverið hérna á hægri kantinum í dag. Þeir eru háarir stuðningsmenn Keflvíkinga núna í stúkunni sem að eru eins og reglur kveða á tíu eða færri. Það mega hér fylgja örfáir áhorfendur hvoru liði. Og þeir voru ósáttir við þetta, vildu fá brot þarna en ég held að þetta var nú verið rétt dæmt hjá dómaraleiksins í þetta skiptið. Hér Amelía, spila boltanum vel niður á Ardísi. Það haldunum í róleitum og færa hann hérna í róanæði milli kanta. Matthausi fór að leiðast tóið og ætlaði að koma hann langan hérna yfir. Náði ekki alveg. En hér það Dröfn. En einu sinni keir hún upp hægri kantinn en Birna gerir vel hérna, virkilega vel. Þessi bolti ennþá inn á vellinum. Og það Kládía sem að finnur Matthausi hérna. Hún gerir vel í að halda boltanum. Isabel með hann, kemur honum niður á kláti aftur og hún finnur Pólu sem að reynda að koma hann inn fyrir á Dröfn en það hefnaðist ekki nú hefur Vigdís pláss á miðunni en hún einmana þarna ofarlega á vellinum gerir vel í að komast fram hjá Marina með síndist þarna á miðunni heldur boltanum í leik þetta gerir Vigdís mjög vel reynir að finna Þórhildi sendingin aðeins og löng fyrir Þórhildi og við fáum innkast Eyrún Vala kemur hann á Hildi sem að reyna að finna Þórdísi þarna enn á miðinni. Hefnast ekki Ragnar Björg vel á verði. Kemur hann út á kant. Aðeins og löng sending fyrir Ísafold sem að ítir í rólegutunum á Keflavíkurliðu. Þetta gerir Þórhildu vel. Kemur á fullum krafti í pressuna á Ami síndist hana Ísabel. Og hér Þórhildu komin í baráttuna við Selin Rúm og hún fer aftan í hana. Blikar heimta spjald og fá það frá dómara þessa leiks. Sindri sýnir Selín gulaspjaldið. Og augnablik fær aukaspjaldið á álöðlegum stað. Og það væntanlega systir Þórhildar Ísafold Þórarsdóttir sem að mun taka þessa aukaspjaldið. Hún spynnum að góður, kemur þessu væntanlega hér inn á teig og þar eru til í slægin Ragnar Björg, Hugrún, Þórdís Katla, Vigdís og Þórhildur. Spurning hvort að einhver af þeim getur ógna marki Keflvíkinga, boltinn frá Ísafold, fínn. En það Natasja sem að leiku sér að því að koma hann í burtu. Skallar hann í átta Birnu sem að reynir að koma hann aftur inn á teig en aftur bæja Keflvíkingar hættunni frá. Og nú eru augnablik stelpur enn og aftur konum með boltan. Eyrún Vala í hægri bakurinnum. Ætlaði sér að senda hann upp á Vigdísi. Það gekk ekki eftir. Og Eyrún bætti fyrir þetta með því að skalla sendingu Ardísar hér í innkast. Það þarf heilmikið til að skora á föstum leikatriðum sýnist mér á Keflavíkurliðin. Natasja átti auðvelt með að skalla þessi annars ágætu spynni frá Ísafold frá og hér eru þær komnar í sókkeflingar og það hún Kládía sem kemur honum í fætur á Pólu hún reyndi að vipa honum hana innfyrir á Kládíu það gekk ekki upp yfir þrjár leikmenn augnabliks
Nú gengur þetta svolítið liðan á milli, fram og tilbaka. Það Kládía sem kemur lokum á Natasju. Hún gerir vel í að koma á dröfn. Og mér sýnist sem að þeir séu búin að gera breytingu. Þetta gerir Ísafold vel. Þetta leika þarna á Kládía þarna á hægri kant, á vinstri kantinum og nei, nú skilar hún sér aftur. Ég hélt kannski að þær væri búin að skipta stöðu hérna dröfn og Kládía á hægri kantinum en dröfn búin að skila sér aftur í hægri bakurinn. Vigdís þarna í baráttunni og dómarinn réttilega dæmir brot á Vigdísi Lilju fór þarna aftan í Isabel gaf þeim smá tækifæri til að halda áfram sókninni en það höfðu engan hagnað að þessu og það hérna aukaspyrna sem að Selín Rúmf ætlar að taka og nú þurfa augnablik stelpur að vera vel á verði því að fyrirgjafi keflinga hafa verið hættulegar í þessum leik Selín sendir hann út á kant á dröfn og það dröfn sem að ætla sér að koma boltanum fyrir en aftur fer hann aftur fyrir og Gunnar þjálfari verulega ósáttur við þetta eðlilega, þetta var álitlegt tækifæri það eflaust upplegg keflinga að nýta sér vel uppstillt leikatriði það hafa þó nokkra yfirbyrði í hæð og styrk á þetta augnablikslið og raunverulega aldrei líka eins og flest önnur lið í deildinni Atna keirir sig lín í bakið á Þórildi en ekki dæmt boltinn komin í til Vigdísar sem að gerir þeim erfitt fyrir en það slupum við þetta dröfn fær innkast þá spilaði sína milli Selín og dröfn hérna hæra megin einu sinni sem áttar í þessum leik og Arna létt Ragnar boltan fara alveg róleg og gat treyst á Elínu Helinu sem var vel á verði og kom boltanum út af í innkast eins og framöfum komið Ragnar Björg Einarsdóttir lang reynslu með stilleikmaður augnabliks og hefur þó nokkuð mörg ár á flesta aðra leikmenn liðsins þannig að eru keflingar konir í hættulega sóknum í vinstri kantinn fyrirgjöf og boltinn fer af Elínu Helinu aftur fyrir endamörk og það hotspinna Elínu Helinu fekk hann þarna í höfuðið og við verum að vona að það sé ekki alvarlegt Og ég segi það nú aftur að fyrir hönd okkar augnablika þá líst mér ekkit á það þegar keflinga fá hotspinnu og hér kemur spinnan, það Isabella með síni sem spinnir minn, Hugrún vel á verið þarna skallar hann í burtu, Vigdís kemur honum á Þórildi sem að keirir upp völlin, hún heldur boltanum, gerir þetta vel, það að róa, leikinn kemur honum á Hugrúnu sem finnur Vigdísi og þarna var það Arti sem var ákveðin og reynilega hrifsaði boltana Vigdísi Vigdís kvinga sér eitthvað lítilega fékk líklega örlítið högg við þessa tæklingu og við erum aftur komin hérna upp hæri kantinn og það var dröfn sem að reyndi fyrirgjöf en nú boltinn komin í fætunar á Pólu hún leikur á Hildi Maríu kemur honum í fætunar á Natasju sem að reyndi þarna skot en sem betur fyrir augnablik þá gekk það ekki eftir Og það Katrín Hanna sem ætlar að spilna frá markinu nú þegar rétt rúmlega 3 mínútur eru eftir af venjulegum leiktíma hér í fyrirhálleik. Katrín barkar fram völlin. Það Isabel vel á verði en þarna missir Elín Helena boltanum og Marín komin í gegn og hún skorar. Þetta var agalega óöpilegt. Boltinn þarna fram völlin, Isabel skallaðan og að mér fannst Elín Helena var með fullt vald á þessu en misreiknaði sig eitthvað og það var Marín sem komst þarna í gegn og hún kláraði færi vel 1-1
Og það eru leikur hafinn að nýju, boltinn kom inn upp í hotnið þar sem að Þórhildur á í baráttunni við Selin Rúmf og hún kemur honum í innkast. Þetta var svekkjandi fyrir okkur blika, við hefum staðið á okkur flestar árásir keflinga þessum leik og klaufalegt að þetta skildi verða til að brjóta ísinn fyrir gestina. En það þarf að vera vel á verið, það eru mjög hættulegar og hér Arndís komin upp vinstri kantinn. Þórdís mætir henni, Arndís tekst að koma boltanum á Pólu. Póla leikur á Eyrún og kemur boltanum fyrir og þar Ragnar Björg vel á verði og skallar hann í burtu og Þórdís aðeins lengra í framhaldi. Marín vinnur hins vegar boltan, kemur honum á Arndísi sem að leikur honum aftur í átta marki og þar Natasja og hún vinnur boltan, kemur svo grimminn í tæklinguna en Birna náði að leysa þetta. Keflingin konur aftur með boltan, dröpp hérna á hægri kantinum, einu og eina móti Birnu, nær að koma boltanum fyrir, þetta góð fyrirgjöf og Natasja ekki sérlega óvænt, vann skallaboltan hann inn í teg en sem betur fyrir skalla hún þennan bara beint aftur fyrir markið og það markspyrna frá marki augnabliks. Það ekki hægt að segja að þetta sé ósangjött staða, keflingar hafa verið heldur sterkari í þessum leik. Þó að við höfum náð við og við að ógna með hröðum sóknum. En hér eru við að reyna að færa okkur fram völlin, Birna reynda að koma um á Ísafold, gekk ekki upp og það Amelía Rún sem að ætlaði sér að leika á Hugrún, en Hugrún sá vel við þessu og við fáum að lokum innkast. Þegar ein mínúta eftir að venjulegum leiktíma og staðan hér 1-1, en einhverju ástæðu fannst dröfn sem keflingar ættu þetta innkast, en það held ég hafi nú verið augljóst að þetta var augnablik sem átti þetta. Og það Hugrún sem að tekur boltan upp og ætlar að kasta honum inn. Leitar að Þórdísi Kötlu sem næra flikkunum fram fyrir sig og fekk hann að Natasju í bakið í kjölfarið og kvinka sér eilítið. Boltin komin í leik á Eyrúnu hérna á hægri kantinum. Hún reynir að koma honum upp á Vigdísi með langa sendingu en þetta gengur ekki upp. Og innkast sem að keflingar eiga. Arndís kastar honum inn, það Marín með Eyrúnu í bakinu, hún snýr til baka, finnur Þóru hérna í hafsendinum, Þóra kemur honum upp á dröfn í hæri bakur í keflinga. Við erum farin að búa okkur undir hennarferðir hérna upp hæri vængin, það að vera nokkur reglulegar í fyrirháleik og Natasja kom með boltan, Isabel finnur hann aftur, Natasja kemur honum út á dröfn. Dröfn nálgast teginn, kemur boltanum fyrir, þetta góður bolti og skota marki en Eyrún vel á verið þarna, það Marín sem var aftur hættuleg í teignum, boltin berst á Arndísi sem kemur honum aftur á Marín en þarna gerir Eyrún vel, vinnur hann á hann af henni og Eyrún leikur svo skemmtilega á Arndísi en náði ekki að koma honum, það var líklega Isabel sem var vel á verið þarna og vann boltan aftur, þá Póla með sínar kvikurhreyfingar komin með boltan, reynir að leika á augnabliks liðið þarna á vinstri kantinum, það hefnast ekki og þá venjulegum leiktíma lokið hér í fyrirháleik og dómarinn Sindri Snær sammála því, flautar hérna til háleiks, staðan 1-1 í leik augnabliks og keflaugur í lengjudeildinni keflinga verið heldur sterkari það sem afer þessum leik en við augnablikar þökkum fyrir þessa stöðu og ég minni áður en að ég tek mér frí hérna, þá ætla ég að minna eins og ég upphafi leiks á að þessi útsending okkar blika í samstarfi við Keflvíkinga og hér yfir skjáin flæða auglýsingar frá Keflavík TV og Blikum TV og ég hvet þá sem hafa tök á að borga sinn á leikinn styðja við Blika TV og Keflavík TV.
Víkó, góðan daginn. Geti aðstofað þig? Nei, sælir. Já, eitt svona. Ekki máli. Sælir, við klart. Blessaður aftur. Hvernig gengur? Allt að smetla.
Komið í sæl og velkomin aftur. Þá fer seinni hálfleikur að hefjast í leik Augnabliks og Keflavíkur í lengideild kvenna. Liðin eru rétt að koma sér fyrir hérna á vellinum, gera sér klár fyrir síðari hálfleik, staðan 1-1. Í hörku leik, það var Vigdís Lilja Kristjánsdóttir sem að náði forystunni fyrir Augnablik. Eftir góðan undirbúning frá Þórhildi Þórarsdóttur, skoraði á 10. mínútu leiksins. Og Marín Rún Guðmundsdóttir jafnaði síðan leikinn á 42. mínútu og það verður að teljast nokkuð sanngjarnt. Keflvíkingar voru búin að sækja stíft að marki Augnabliks. Og líkt og ég sagði hér í upphafi, þá var þessi útsendingunin í góðu samstarfi milli Blika og Keflvíkinga. Dómari leiksins búin að flauta leikinn á. Það eru Keflvíkingar sem að halda hér tæknilega tauma og aðstoða okkur við þetta en Augnablik kemur hérna á fleygiferðu völlinn. Vigdís Lilja gerði sig líklega hérna fyrir framan teig. En þetta gekk ekki eftir. Við klárum nú að tala teimi sem að baki þessu þá leiðum við líka minna einu sinni enn á styrtarreikninga Keflavík TV og Blika TV. Hvet alla sem hafa tök á að styðja við það starf sem unnið í tengslum við útsendingar. Það verðmætt að geta sýnt leikina þegar engir áhorfendur eru leiðir á vellinum. Og hér inn á milli ganga skilti með upplýsingum hvernig hægt að styðja sitt lið. En það Keflvíkingar sem eru konar í sókn, það var Amelía Rún sem reyndi að koma boltanum upp hornið. Hún komin aftur með boltan. Amelía Rún fjölsti keyrir hérna upp í átt að marki Augnabliks. En okkar stúlkur eru vel á verði. Vigdís Lilja kom með boltan, kemur hún út í vinstri á Birnu. En Keflvíkingar fljótar að vinna hann aftur. Ég ekki búinn að sjá hvort að hafa orðið einhverjar skiptingar í hálfleik. Mér sýnist í fljótu bræði að minnstakosti lið Augnabliks vera eins skipað leikum leikjörfið 5-3-2 hér í dag með Katrínu Hönnu í markinu, Rögnu Björg, Hugrúnu Helgadóttur og Elínu Helenu fyrir miðju varnarinnar. Hér gerir Þórhildur Þórarsdóttir vel en missi boltan aðeins og langt frá sér. Já, Rögnu Björg, Elínu Helenu og Hugrúnu fyrir miðju varnarinnar. Í bakvörunum eru Eyrún Vala Haraldsdóttir og Birna Kristín Björnsdóttir og djúpar á miðunni eru Þórdís Katla Sigurðardóttir og Hildur María Jónasdóttir. Fyrir fram að það Ísafold Þórarsdóttir og tvær fremstar eru Þórhildur Þórarsdóttir og Vigdís Lilja Kristjánsdóttir. Hér Dröfn Einarsdóttir að komast upp hægra megin en sendingin ratar í hendurnar á Katrínu Hönnu og mér sýnist í fljótu bræði vera sama liðskipan hjá Keflavík líka. Þar Ásta Vigdís Guðlaugsdóttir í markinu og fyrir miðju varnar eru þær Selín Rúm og Þóra Kristín Klemensdóttir. Hæri bakvörður Dröfn Einarsdóttir sem hefur verið mjög aðgangsverð hérna í fyrri hálfleik og vinstri bakvörður Arndís Snjólaug Ingvarsdóttir. En á miðjunni eru svo þær Isabel Jasmín Almarsdóttir og Natasja Móra Anansi sem hér með boltan. Kemur honum inn á Amelía Rún Fjellstedt sem að mér sýnist komin inn á miðuna var fremst í upphafi leiks, frammi Marín Rún Guðmundsdóttir og svo eru þarna á sitthvorum köntunum eða allavega á hægri kantinum hefur verið í fyrri hálfleik hún Claudia Nicole Cagnina og svo Póla Isabel Germino Vatnik með nokkuð frjálslutverk leikur framalega á miðunni. Það Amelía Rún sem vinstra megin á vinstri kanti og Póla fremsta miðin en þær flæða nú svolítið frjálstum þessa fremstu. Póla hefur verið mikið í boltanum í fyrirhálleik, skemmtilegu leikmaður, mjög hættuleg. Hér það Arndís sem finnur Amelía Rún. Amelía ætlaði sér að koma boltanum væntalega á Samaria en hann rataði á Elínu sem finnur Þórdísi. Hún með góða sendingun á miðuna á Ísafold sem að reynir að finna systur sína Þórhildi Þórarsdóttur en það gekk ekki og þarna var að Selín Rúm sem að var vel á verði. Keflvíkingar fljótar upp völlin núna. Isabel með góða sendingu inn fyrir á Amelía en Eyrún Vala Haraldsdóttir vel vakandi þarna og kemur þessum bolta fram. Þetta eru jafnöldrur Eyrún Vala Haraldsdóttir og Amelía Rún Fjellstedt. Það var leikið saman í yngri landsliðum hjá Íslands
Og hér það Ardís sem að kemur boltanum á Marín, markaskorara Keflvíkinga, hún kemur honum aftur út og Ardís sem á fína fyrirgjöf en hún of löng fyrir sóknuna Keflvíkinga. Boltinn kominn í fæturnar aftur á Marín sem að kemur honum fram völlinn. Þar var það Kládía sem var í baróttunni en augnablik kemur boltanum í burtu, hann berst á Dröfn Einarsdóttur og hún finnur Pólu þarna á kantinum. Hún finnur Natössju, þetta rangstaða, nei segir aðstofadómarinn og hér það bolti fyrir, var það ekki Dröfn Einarsdóttir enn einu sinni, það verið gaman að telja saman fyrirgjafirnar hennar í þessum leik, það eru nýmargar. Augnablik kemur boltanum út af og innkast. Já, Dröfn Einarsdóttir búin að vera mjög hættuleg og já, margar ágætar fyrirgjafir inn á teig augnabliks og hér hún enn einu sinni við þá yfir fítbolti í áttanna Tössju sem að þarna að eiga við Þórdísi Köllu boltinn enn í teignum og þetta mark það var Marín að við sýndist aftur sem að skoraði sitt annað mark í leiknum þarna voru Keflvíkingar bara grimmar í teignum Natasja lætur hafa mikið fyrir sér í teiknum og boltan endanum barsta á Marín Rún sem að var velvakandi og ég gæti ekki betur sér en hún notaði bara tanna til að negla honum í hotnið 2-1 fyrir Keflavík og nú verður þetta brekka fyrir heimastúlkur hér Ragnar Björg með langa sendingu í átta Eyrúnu Völu og hún tekur ágætla móti boltanum en það eru fljótar að pressa og nú Vilhjálmi Kára þjálfara augnabliks nóbóðið, hann sendir allt sitt lið að hita upp og það var Ísafold sem að gerir tilhund til að finna Vítísi hún má ekki við margnum þarna fyrir fram að teikjaflýðinga boltinn á Amelju hún reynir að leika á Eyrúnu Þórdís Kalla komið boltinn á miðinni finnur Ísafold Ísafold leikur þarna á Ísabel Þórdís komið með hann aftur hún reynir skota marki það laust og auðvelt viðregna fyrir Ástu Vigdísi hafði boltinn hafði þarna viðkoma með síndist í varnamanni þetta var álitli sók hjá augnablik er þarna verið Þórdís og Ísafold hér komið sendingin fyrir Eyrún Val og Ameli aftur í kapplaupi og ætli þessi ekki augnablik sem eigi þennan bolta nei, segir Sindri Eyrún alltaf sér samt að sækja og er óanæg, ég held að þessi nú rétt hjá Eyrúnu Völu að augnablik hafi átt þennan bolta en Dómarinn var ekki með gott sjónarhorn og dæmdi Keflvíkingum þetta innkast og það Ardís sem að tekur það og hún kasta boltanum inn á markaskoraran Marín sem að kemur honum fyrir þannig Hugrún í baróttinu við Kládíu og núna Birna Keflvíkingar ósáttir hér í stúkunni vildu meina Birna hefði farið þarna aftan í Kládíu sem hún vissulega gerði en ég held að þetta hafi ekki verið nóg til að dæma vítaspyrnu og það Vítís komin að spretta upp vinstri kantinn ein og ein þarna á móti Dröfn Einarsdóttur æðir í átta kantinum, sér hún mögulega markið í á og gerir þarna heila til hún gott skota marki en ástæð vel á verði og hér Amelía snýr Eyrúnu skemmtilega sér, Þórdís vel vakandi kemur boltanum á Eyrúnu fær hann ætlað að fá hann aftur en sendingin frá Eyrúnu eilítið ónákvæm og boltinn berst á Ardísi sem að finnur Kládíu samherja sinn á hægri kantinum og þá var að Póla og hún ætlaði sér að finna væntanlega Marín þarna í hlaupinu en þessi sending ekki nægilega góð og Katrín Hanna komin með hendur á boltan 8 mínútur liðnara síðari hálfleik og 2-1 forysta Keflvíkinga Elín Helena hér með boltan hún finnur engan samherja og sendir boltan langt upp völlin þar eru Keflvíkingar vel á verði í vörninni og hér barátta milli Eyrúnar og Amelju og sem fyrir eru þeir örfáu Keflvíkingar sem að sita hér í stúkunni ekki sáttir við dómara leiksins viltu fá hátna spjald og það að sjálfsögðu engir áhorfendur leiðir á leiknum en liðunum þó heimilt að senda sína forráðamenn hér í stúkuna og 10 aðila frá hvoru liði sem að
megi að vera hér á svæðinu og þeir láta ágætlega í sér heyra hér eru augnablik þetta ágætlega gert Birna finnur Þórildi hún á Þórdísi köllu Þórdís minna touchu í sér reynir að leika á hana Natasja gerir þetta vel tekur boltan að Þórdísi og þær eru komnar hér í róliheitu með hann í vörninni það Ardís og Þóra spila hún sína á milli og Ásta Vigdís með þeim síðari hálfleikur fer keimlíkt af stað og sá fyrri Keflingar halda boltanum í róliheitum færa sig rólega upp völlin þeim hefur nú ekki tekist að opna vörn augnabliks neitt að ráði en þær hafa ógnað með fyrirgjöfum hér sendingin fyrir á Amelíu en þær sjá vel við þessu Varnamúr augnabliks ágætlega þéttur með 5 leikmenn í vörninni og ekki grína spila sig í gegnum það en það hefur verið rúmt bakverði Keflvíkinga í þessum leik þær Dröfn og Ardís hafa haft nokkuð auðan sjó fyrir fram að sig hérna sitt hvori megin og ógnað með fyrirgjöfum sem að við höfum átt í nokkrum vandræðum með og enn og aftur Keflvíkingar konum með boltan hér að markaskorarinn Marín hún kemur boltanum út á Isabel sem að á skot sem virtist vera hættu lítið en hún skorar þriðum að Keflvíkinga Þetta var nokkuð óvænt Marín var vissulega þarna í ágætri stöðu fyrir fram á teginn lagði boltan út á Isabel Jasmín Almarsdóttur sem að lét vaða á markið og að mér sýndist hættu litlu skoti en það sildi í hornið framhjá Katrínu Hönnu og staðan skyndil orðin 3-1 og ef þetta var brekka fyrir að þá er hún orðin brött núna brekka fyrir augnablik en það bara áfram gakk og nú væri gaman að sjá hvort að augnablik stúlkur sem hafa verið helst til feimnar við að halda boltarum og láta finna fyrir sér í þessum leik geti ekki fundið trúna og dyrskunar sem þarf til að láta aðeins finna meira fyrir sér hérna og hér það Ragna sem að sendi boltan út á Birnu Birna langa sendingu upp á Vigdísi Vigdís heldur honum ágætlega, gerir þetta vel reynir að snúa þarna af sér að mér sýndist Ardísi það gekk ekki eftir, við erum fljótar að vinna hann aftur Ragnar gerir það Hugrún að lokum kemur honum á Birnu sem finnur Elínu Elín leitar að samherja finnur þarna Hildi Maríu Hildi Maríu ætlaði líklega að senda hann á Þórdísi en úr var sendinga á Eirunu Völu þarna hæra megin og hún gengur boltinn ágætlega en Elín sendir hann langan upp öllin það óþarlega mikill æsingur í okkur að losa okkur við boltan þessa stundina eins og stundum í fyrirhálleik ég held með að við það sem ég hef séð til augnabliksliðs í sumar að þær getur vel haldið boltanum betur innan sinna raða og gefi Keflvíkingum að hafa meira fyrir þessu en þetta vissulega eitt af sterkari liðum deildarinnar og mjög öflugt lið vel skipað sem að mættir hérna Kópavogsvöll og þær spila sína á milli Þannig að Kládía, kemur honum á dröfn, dröfn með enn eina fyrirgefuna og nú Katrín Anna ágætlega á verði en hún misti þennan bolta vísu frá sér og það hotspinna. Þá endur tekið það sem ég sagði hér í fyrirhálleika, fyrir okkur blika ekkert sérstætt að sjá þær stilla sér upp í hotspinnu, við vitum að það eru fínir spinnumenn í Keflavíkurliðinu og svo þarna leikmaður nummer 3 fyrirliðin Natasja Mora Anasi sem að hefur verið verulega ógnandi í öllum föstum leikatriðum og boltinn jú í átt að henni og hún á skallamarki og Katrín varði þetta vel við komum boltanum í burtu þannig að Ardís, hún ætla bara að reyna að skota á löngufæri og það framhjá Já, það þarf ekki mikla spátumskóu til að sjá þetta fyrir fínar sendingar inn í teig og það þurfa nú bara að vera þokkalegar því að hún tekur ansi vel til sín Natasja og lætur vel finna fyrir sér hann í tegnum það þarf að dekka hana vel Þetta var að Póla sem að fekk upplagt færi til að skjóta markið og boltinn sem betur fer fyrir augnablik framhjá markinu Það aðeins að losna þetta núna á miðjunni hjá augnablik og við höldum áfram að reyna að spila boltanum stutt frá marki Elín
kom honum þarna upp öllin en Keflvíkingar fljótar að vinna aftur Natasha á Ardísi og Þórhildur sækir að henni það halda boltanum Amelía reynir að leika á Eyrúnu Völu hérna í bakvörunum heldur boltanum inn á reynir að fara fram hjá Eyrúnu þetta gerir Eyrún vel tekur boltan af henni en kemur honum þó ekki lengra en á Natasha sem að skipti boltanum hérna á Kládíu hún reynir skemmtilega helsendingu inn á Marin Rún en þarna var Katrín hana vel á verði og hún búin að koma boltanum strax í leik Hugrún reynir langa sendingu upp völlinn en hún fer beint í fætur Keflvíkinga þetta svo lítið saga okkar leiksinn í dag við erum fljótar og helst til viljóra að gefa boltan í fætur á Keflvíkinga og við það kallar Vilhjálmur þjálfari á Birtu Birgisdóttur og ætlar sér að gera breytingu á liði augnabliks Birta sóknamaður á upplagi þannig að það mögulegt að hér ætla hann sér að auka á sóknarþungan og fara mögulega í leikkerfi 4-3-3 sem að augnablik spilar vanalega og hér það Vigdís Lilja komin upp miðuna ætlaði sér að finna líklega Þórhildi en sá eitthvað þarna sem að við hinn sáum ekki og boltinn of langt fram völlin en Vigdís ógnaði vel vann vel tilbaka, ógnaði á Ardísi og við erum konar aftur með boltan en það kljást þarna á kantinum það endar með því að Vigdís brýtur á Ardísi og Keflvíkingar í aukaspyrnu og hér það Þóra sem að tekur boltan spillir hún tilbaka á Ástu Keflvíkingar í rónaði spila sig upp völlin þetta Póla sem finnur Kládíu og það auðvelt undir lítilli pressu að láta boltan ganga í vörninni hér Natasha sem að kemur að fullum þunga inn í þessa tæklingu á móti Eyrúnu og ég heldur að hafa nú báðar fundið aðeins fyrir þessu Eyrún og Natasha, það var hörku tækling Natasha kvenka sér hérna á miðunni Eyrún kastar húnum inn á Elínu og Þórhildur þarna í baráttunni en Þóra sáði þessu og Keflvíkingar komnir aftur með boltan láta nú ganga sína á milli í vörninni þetta Kládía sem að sækir hann upp hæri kantinn en Þórhildur gerir vel stöðvarana Kládíu tekst að halda í boltan þó og kemur honum á samirja sinn Selín Rúmf það láta boltan ganga sína á milli Kládía reynir hins vegar langa sendingu en þetta auðvelt fyrir Katrínu Hönnu sem að mæti vel út og grípi boltan kastar honum út í leik á hæri bókarinn Eyrúnu Völu Eyrún ætla sér að finna að ég held Þórdís í köllu sem kom hóna laupandi inn miðina og við það gerir Vilhjálmur breytingu á liði augnabliks, kallar Þórdís í köllu að velli og setur Birtu Birgisdóttur inn á í hennar stað og ég að reyna að átta mig á því hvort að hér sé einhverja breytinga á leikskipulagi að ræða líka mér þykir það ekki ólíklegt að við fjölgum aðeins í sóknarleiknum en hér það Póla hún komin upp vinstri kantinn með góða fyrirgjöf og þannig Amelía Rún í baráttunni Birna eltir hana í átta hotfánanum Amelía gerir vel, heldur boltanum inn á kemur hann á dröpp sem að hefur verður undir í baráttu við Þórhildur gerir vel vinnuboltan og kemur honum síðan fram völlin en dröfn var fyrir og innkast niðurstaðan sem að augnablik á Já, mér sýnist Birta Birgisdóttir vera komin hérna á hægri kantinn og þá líklega Þórhildur úti vinstra megin og Vigdís þá ein frammi núna Hugrún Helgadóttir er þá komin upp á miðjuna og við í þetta 4-3-3 leikkerfi sem við þekkjum ágætlega þannig að miðjan er þá skipuð þeim Hildi Maríu Hugrún Helgadóttur og Ísafold sem fremst og Birta Vigdís og Þórhildur sem leiða þá sóknarlínu heimakvæna
Það rétt tæpa 20 mínútur liðnar af síðari hálfleik og Keflingar með þægilega 3-1 forystu og það verður að teljast sanngjarnt að hafa verið talsvert sterkari hér í dag eins og líklega búast mátti við fyrirfram en við erum þó á því væntanlega sem styðjum augnablik að við gætum látið að hafa heldur meira fyrir þessu hér Birta að pressa og Eyrún gerir vel hér þarna boltan af Kládíu í hotninu boltin í innkast sem að Ardís tekur kastar inn í átta Marín Marín vill eflaust bæta einu marki við og klára þrennuna en okkur líst hins vegar ekkert á það hér í Kópavogi og vonum að hún haldi sig bara sem fjæst markinu þá komum við upp öllin Vigdís Lilja finnur þarna Ísafold og hún með nægt pláss stimplar boltanum yfir á sýstu sína Þórildi sem að keyrir átt að teiknum og Þórildur komst ekki þarna fram hjá Selín Rúm sem að gerði vel og hér Hugrún í baráttunni en kemur honum út á samherja Eyrún Vala með fyrirgjöf og það lítið lóknum í þessu fyrir Ástu Vigdísi ágætist tilurinn hjá Eyrúnu en þessi bolti var óhár fyrir sóknamenn augnabliks Eyrún komin aftur með boltan og vinnur hérna innkast á hæri kantinum við hefum getað nýtt þetta færi betur Ísafold og Þórildur voru þarna í álitlegri stöðu og það sýnir að við getum alveg opnað þetta keflaugulið þegar við erum bara þólum ára á boltanum Birta ætlaði sér að finna Vigdísi þarna, það gekk ekki eftir og keflingar eru konna með boltan í vörninni Selín Rúmp meðan horfir framvöllin og þetta spilna eitthvað án póstfangs og boltin í hendurnar á Katrínu Hönnu markmanni augnabliks Elín Helena ber boltan inn í böllin þær gefa Vigdísi ekki tómmu eftir og þetta farið að fara eflist eilítið í töðunar á Vigdísi þær eru mjög grimmar, keyra grimmt í baki á henni og þarna leit hún finna fyrir sér tilbaka þegar Þóra Kristín náði boltanum og þá geti ég sagt frá því á meðan að þjálfari Keflavíkur er að undirbúa hérna skiptingu það leikmaðanum með sjö Kara Petra Aradóttir sem er að gera sig klára hérna á hliðalínunni bætist þá í hóp leikmanna á árgerðinni 2004 á völlinum Þetta gerir Póla virkilega vel skemmtilega hreyfingar ógnaði þarna skoti með hæri fæti og smelti hann svo skemmtilega yfir á vinstri og við sáum okkur þann kost á vinstri að brjóta á henni þarna fyrir framan teginn og í þann mund sýnist með dómari leiksins Sindri Snær veit að Vigdísi Lilju áminningu hann veifað alla spjaldi og ég held að það hef verið átt að Vigdísi líklega fyrir þetta brot sem ég var að tala hérna á þann hún fór aðeins og harkalega í Þóru Kristínu og ætla það sé ekki réttilegt að sýna henni gulaspjaldi eftir þau viðskipti það voru að aukaspilna sem að Keflvíkingar eiga og það Isabel Jasmín sem að ætlar sér að taka hana þetta ekki góð spilna flýtur beint yfir og framhjá markinu og þá var það umsjónarmaður okkar hér á hliðalínu Hörður Heiða Guðbjörnsson sem að sýnir hér skilti og gefur til kynna að Marín Rún Guðmundsdóttir eiga að koma á velli og Kara Petra kemur í hennar stað við erum guðslíðandi fegin að sjá Marín fara á velli, hún búin að skora tvö og það alveg nóg en það aldrei að vita hvað Kara Petra getur gert hún efnilegur leikmaður mjög og á vafalítið eftir að láta til sín taka eins og Amelía Rán þá hún fætt 2004 og hefur verið viðlóðandi keflaugulið í nokkuð tíma þannig að þetta eru tveir sprækir leikmenn sem að koma þarna suðunisjónum boltinn komin aftur í leik
Þetta er Þóra sem finnur Artísi og við sjáum strax að verandi kona með Birtu og Þóriti á kantana þá okkur að takast að loka betur á bakverðina sem að höfðu svo lítið frýtt spil hérna fyrstu 60 mínútur í leiksins. Og nú boltinn komin í fæturnar á Köru. Kara finnur þarna Pólu sem að kemur honum að endingu á hana Tössju sem ætlaði að reyna langa sendingu upp völlinn. Þar var Amelie ákveðin létt fyrir sér, finna fyrir sér í baráttu við Rögnu Björg. Við erum komin boltan. Eyrún Vala kemur boltanum upp völlinn. Og þar Vigdís í baráttu. Ásta Vigdís kemur honum í burtu. Ekki lengra en svo að Ísafold skallar hann tilbaka. Og þarna var Vigdís í baráttunni. Ég kanna eilítið högg og þær eru búin að vera duglegar við þetta Keflavíkur stelpur að banka létt í hana í hvert skipti sem að bolti nálgast hana. Ekki þó þannig að dómarinn hafi séð sér fært að flauta á það en það láta vel finna fyrir sér og ætla Vigdís sé ekki orðin eilítið krambúluruð eftir þau viðskipti en ég held að þetta sé nú allt meira og minna löglegt. Þetta bara öflugt lið sem að við erum að eiga hérna. Naut sterkir varnamenn. Það eitthvað sem okkar stelpur þurfa og fá að kynnast í lengjudeildinni. Við erum komið boltan. Hugrún Helgadóttir. Gengur boltinn liða á milli núna. Hvoru liðinu gengur að ná tökum á honum og halda honum inn að sinna raða. Þetta fram og tilbaka og þarna var það hún Selín sem var gerði tilhauðin til að koma með langan bolta inn á teigan. Það var ekkit úr þessu. Og það eru 20 mínútur rétt tæpar sem að lifa venjulegum leiktíma. Við spilum honum í ró og næði núna aftast í varnalínunni. Þetta gerir Ragna ágætlega, finnur Hugrúnu. Hún finnur Birnu. Birna ætlaði sér að leika þarna á Kládíu á vinstri kantinum en það gekk ekki eftir og Keflingar eru konum með boltan. Við það kallar Villi á tvo varamenn til viðbótarinn. Hér eru Keflingar að gera sér líklegri í teiknum. Ragnar vel á verði og kemur boltanum út af. Það skokka hérna í rólegheitum eftir hliðalínunni. Írena Héðinsdóttir González og Björk Bjarmadóttir sem að verða báðar að teljast sóknar þengjandi leikmenn. Björk spilar alla jafna framála á vellinum og Írena á miðjunni og við ætlum að gera heiðilega tilhund til að ógna marki Keflinga hérna síðustu mínútur þessa leiks en það hotspilna. Ísabel kemur með hann inn á teginn og nú tókst okkur á skallan í burtu. Það var Ísafold sem að náða honum þarna á undan Natasju. Birta Birgisdóttir keirir núna tæri kantinn og hún ennþá með boltan. Kemur honum í fætinur á Vigdís og nú Birna alein á vinstri kantinu. Vigdís kemur honum í fætinur á Birnu. Þórildur kemur utan á, sér Birna Þórildur koma á vinstra megin. Nei, hún sá það ekki. Skýtur ágætu skoti hins vegar. Mjög góðu skoti á markið. Ásta þurfti að hafa sig alla við að verja þetta. Þetta var fínt skoti á Birnu og við fáum hotspilnu. Hún hafði val líka að setja hann til vinstri. Þórildur var að koma á fullri ferð upp kantinn. En ágætis tilraun hjá Birnu og ekkert vitlust að láta vaða bara þessu færi. Og það hot. Ísafold með hotspilnuna kemur með hann fýtt boltinn í teig. Og það hafði engin áhuga að setja hennan inn. Þarna vantaði bara örlítið upp á. Ragnar var hann í baráttunni og gerði sjálfur sér vel að ná í boltan en það var örlítið og seint og hann sildi aftur fyrir. Það var fín spilna hjá Ísafold þarna fyrir. Það er vonandi að við náum að setja mark á Keflinga og búa til leikur sem hérna síðustu mínútunar. Við höfum alveg að geta það. Nú er aðeins að losna með þenni á miðunni. Þetta Kara Petra sem kemur honum hann skemmtilega upp hotnið á Dröfn sem er búin að gera Birnu lífi leitt. Þetta ágætis fyrirgjöf. Dómarinn sammála mér í því að þarna var brotið á Katrínu Hönnu og aukaspilna dæmt. Í þann mynda ætlum við að gera tvöfaldaskiptingu. Það aftur Hörður Heiða Guðbjörsson sem að sýnir skilti hér af einstakri fagmennsku. Út af kemur Eyrún Vala Harðardóttir. Og
henni fylgir á velli Ísafold Þóraldsdóttir samkvæmt bendingu Harðar en það eins og að Þórhildur Þóraldsdóttir sem lappar af velli Það hér eilítill miskilningur í gangi Það Þórhildur Þóraldsdóttir sem á að fara hér af velli og fór vissulega af velli Ísafold átti ekki að fara neitt Eyrún Vala Harðardóttir og Þórhildur sem að hafa lokið leikir í dag og inn á koma Björk Bjarmadóttir og Írina Heiðisdóttir González Þetta á drekin og það var vissulega Hörður Heiðar sem að sýndi vitlaust númer á skildinu hérna það kemur ekki fyrir aftur vel gert Ísafold tekur vel á móti boltanum hann á miðinni, kemur honum inn fyrir á Björk Bjarmadóttir sem að gerir sér líklega þarna en það eru vel á verði í vörninni það Þóra Kristín og Selín Rúf það erfitt við þær að eiga Keflingar halda boltanum Natasja finnur þetta ekki Kara þarna á kantinum í baráttunni jó, það sýndist mér hún fær aukaspyrnu Og við erum ekkert sérstaklega hrifin af því þegar Keflvíkingar fá uppstillt leikatriði á okkar vallarhelmingi. En við verðum að vona það besta. Ísafold hefur að minnstakosti góða gætur núna á Natasju. Og við verðum að sjá hvernig þetta fer. Það Selín Rúm sem ætlar að taka þessa spynnu. Kemum við hana inn á teik. Ágætið spynna. Og Elín Helena gerði ágætlega í að flikkunum áfram. Þeim tekst að halda boltanum inn á vellinum. Þetta gerir Amelía Rún vel. Setti boltan á hægri fótinn að það fór fram hjá Írinu og átti ágæti skot á markið sem að Katrín Hanna varði. Hún kemur boltanum strax í leik á Elínu sem að losa hann upp völlin. Þar í baráttunni Björk. Þetta gerir Björk virkilega vel. Kemur boltanum upp á Birtu en Björk lenti þarna í fjökk þarna að varna menn keflinga í sig að fullum þunga en náða að koma boltanum á kantinn á Birtu Birgisdóttur sem að hélt honum inn á og úrvarð á endanum innkast sem að Írina Heiðinsdóttir tekur Þetta Björk Það innkast Írina kemur boltanum í Fætur á Björk sem að næri ekki að halda honum inn á og Keflvíkingar fá þá innkast. Þar kemur á vettvang Ardís. Hún finnur bólu en það eru tvær í henni þarna Hildur og Birta og gera vel í því að hirða henni boltan en hann endar út af vellinum og innkast. Á lifa 12 mínútur að þessum leik 12 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Þarna var Björk í pressu á Ástu þeim tekst að koma hann í burtu og við þurfum sannarlega að fá mark fljótlega ef við eigum að gera einhverja atlögu að stíi hér í dag en Keflvíkingar eru ekki hættar Póla kemur boltanum út á dröp og hún enn einu sinni upp hægri kantinn á móti Birnu hún gerir Birna vel, kemst fyrir þessa fyrirgjöf og boltin hefur haft viðkomu í dröfn aftur því að það dæmt markspyrna hún tekin stutt og hratt og þetta gerir Ragnar skemmtilega þóttist alltaf að senda boltanandi upp öllin spila honum þá frá sér á Hildi Hildi finnur Hugrúnu Hugrún út á Birnu og höldu honum ágætlega Birna á Hugrúnu þurfa hann á að færa boltan yfir í rólegutum Birna ætlaði sér að finna Hildi Maríu en það hefnaðist ekki og margar sendingar hjá okkur í dag sem að finna ekki samherja Sérstaklega þegar við erum að reyna að koma boltanum fram á við og upp völlin þá höfum við orðið eilítið undir í pressu Keflvíkinga Þarna hefði nú alveg verið hægt að dæma bakgrindinga mér fannst Björk reyndi að koma honum upp völlin en dómarinn var ekki sammála mér Keflvíkinga konum í boltan og Ástu leiði stóðið hún hendur honum löngum fram völlin reyndi að sparka honum en
Boltinn allavega komin hér upp á vallarhelming okkar augnabliks kvenna og Írina Héðinsdóttir komunum út af innkast. Þetta svo litið fram og tilbaka núna þessar síðustu mínútur og það væri óskandi fyrir okkur sem viljum fá spennu hérna leik og okkur sem höldum með augnablik ef að það tækist þeim tækist að koma marki á Keflvíkinga en það verður að viðkennast að við hefum ekkert verið sérstaklega líklegar síðustu mínútur til þess og raunverulega verið talsvirt undir í baráttunni allan leikinn Selin Rúm með langa sendingu á Amelíu hún er ekki að halda boltanum Ragna komin með hann, finnur Hugrúnu Hugrún spilar vel upp á Vigdísi þetta ágætlega gert, Vigdís á Hugrúnu hún á Birnu og það eru röskar í pressunni þannig kemla ykkur stúlkur og boltinn komin í innkast þá sækja Keflvíkingar einu sinni sem oftar í þessum leik og láta boltan ganga í róleitum þeim liggur í sjálfu sér ekkert á ekki nema þeim hugnist að bæta eitthvað við markatöluna hjá sér en á meðan þær halda boltanum og eru 3-1 yfir þá eru stigin 3 á leiðinni suður Reykjanesbrautina hér Þóra með boltan sendingu upp á Göru þetta gerir Kara vel, snýr skemmtilega sér Elinu Helinu, heldur boltanum og þær eru enn með boltan Þarna reyndi Kládía mjög erfiða sendingin á teginn og þarna var Vigdísi eilítið mislaði fætur. Boltinn kom vissulega aðeins fyrir aftan hana, hún náði ekki að taka með sér og hrasaði. Og þá var það dröfn, hún náði Birnu eins og svo oft áður í þessum leik. Og hér möguleiki, við erum fjórar á móti fjórum núna, Vigdís kemur hann á Ísafold, nú þurfum við að sækja hratt. Ísafold finnur Vigdísi aftur, hún er þarna einu og eina móti Pólu. Og hvað gerir Vigdís? Tekst henni að komast fram hjá Pólu. Við sjáum hvað gerist. Hún keirir á hana. Þarna fekk Póla aðstoð frá Kládíu og þær ná boltanum að lokum að Vigdísi. En okkur tókst ekki að gera okkur matur. Þessari sók. En við erum komin aftur með boltan. Hildur María kemur hún á Birnu sem skiptir hún yfir á Hugrúnu. Nú erum að færa hann yfir. Írina alein hérna hægra megin. Írina fór bara í hægri bakvörðin fyrir Eyrúnu og komin hérna upp öllin. Hún finnur Birtu Birgisdóttur sem á fína sendingin á teg en jú, hann dettur á lokum fyrir Vigdísi og Vigdísi þarna í mikilli baráttu við Keflvíkinga og þetta gerir Ísafold vel kemur boltanum inn í teg en þarna vantaði eilítið upp á að Hugrún Helgadóttur kemist í gegn, þetta var ágætlega gert vel gert í Ísafold náði að koma boltanum þarna í fætunar á Hugrúnu en hún mátti ekki við margum hann inn á tegnum Birna nú Hugur í okkar stúlkum. Birna búin að vinna, kemur hann um að Hugrúnu, boltinn aðeins og framarlega fyrir Björk. Jæja, við sjáum að það alveg hægt. Ef við sækjum á þær, þá getum við ógna markinu og þær þurfa bara að hafa þrek og þór til þess. Okkar stelpur. Ásta flýtir sér hægt. Núna kemur boltanum á Selín. Hún finnur dröfn sem finnur Kládíu. Það láta boltan ganga vel á milli sín, spila honum vel hérna, bóla með boltan upp á dröpp sem að kemur askvaðandi upp hægri vængin. En þarna var það fyrirliðin Elín Helena sem var vel á verði og kemur boltanum út að. Hörður Heiða Guðbjörnsson er komin í yfirvinnu hérna á hliðalínunni, það er mikið skiptingar. Og hann er að sýna okkur það hér á skilti að leikmaður nummer 14, Hildur María Jónasdóttir, sé að yfirgefa völlin og inn á síðan koma leikmaður númer 28 Eydís Helgadóttir og afmælisbarn dagsins þjálfari Keflvíkinga Gunnar Magnús Jónsson ætlar sér að nýta tækifærið og gera breytingu á þeirra liði líka út af fyrir leikmaður númer 6 Kládía Nicole Cagnina og inn á kemur leikmaður númer 28 Solveig Lind Magnúsdóttir
Og það eru keflingar konar aftur í sókn fyrirgefin á teik sem að Rögnu tókst að stöðva en boltinn barst og aftur inn í teginn og þar var það Póla sem að fekk álitlegt færi en skaut boltanum sem betur fyrir fyrir okkur fram hjá markinu. Já, ég sammála þessu, þarna gerði Björk vel, boltin upp í fætur og hana kom boltinum á Ísafold sem að reynda að koma honum fram hjá Keflavíkustúlkum en hún var felld og við fáum að ég held réttilega dæmda aukaspyrnu. Þessa aukaspyrnu ætlar sér að taka Ragna Björk Einarsdóttir. Og við bara nýta þetta stelpur, Ragna kemur með fína boltin og teg. Og mark, glæsilegt mark, 3-2, ég held þetta hafi verið sjálfsmark, ég ekki viss, fýtt boltinn á teg hjá Rögnu, og ég sá ekki alveg hver það var sem að skoraði, því miður, keflingar í stúkunni, hvert yfir kæruleysi sinna stúlna, við hreinlega fögnuði hérna á Kópavogsvelli, að það sé eilítið kæruleysar, 3-2 og þetta leikur aftur. Nú það bara nýta síðustu mínútuna vel. Lét ekki mikið yfir sér þessi spynna inn á teig frá Rögnu, en hún var nægilega hættuleg til þess að boltinn endaði í netinu. Ásta átti ekki möguleika að verja þetta og ég sá ekki hvort það var leikmaður okkar eða gestana frá Keflavík sem að skallaði boltinn í markið. Það verður að koma í ljós síðar. Við fögnum allavega markinu. Ágætir vallarþulir þessa leiks vilja að minnstakosti meina að Björk Bjarmadóttir hafi skorað og ekki ætla ég að rengja það. Miklir fagmenn sem að sinna hlutverkum vallarþuls hér á vellinum í dag og hér Birta Birgisdóttir komin. Ein og ein á kantinum á móti Ardísi. Gerði heiðalega tilhæm til að fara framhjá henni, hefnaðist ekki boltinn út á Eidísi. Hún með fyrirgjóð, þetta gerir Ísafold vel, tekur ágætla móti boltanum en missir hann eilítið og langt frá sér. Við erum að ógna marki Keflinga núna síðustu mínútur þessa leiks. Þetta jákvætt. Að minnstakosti verið þá sem búa í póstnúmeri 200-203. Hér það Vigdís. Og hún kemur boltanum út á Hugrúnu, hún á skot. Ágætis tilraun hjá Hugrúnu, rétt yfir markið. Þrjár mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Allt annað að sjá til okkar núna þessa síðustu mínútur. Og ég vissum að það eru fleiri augnablikar sammála mér í því að við hefum getað áttað okkur á því fyrir þessum leik að það væri hægt að ógna Keflvíkingum. Við höfum verið helst til feimnar við þær það sem af er lengstum í þessum leik. Getum vel haldið boltanum og látið betur finna fyrir okkur. Hér eru Keflvíkingar konum með boltan. Þetta gerir Eydís Helgadóttir vel. Hún hrifsar hana þeim. Írina með boltan á miðunni. Natasja eltir hana og þetta gerir Natasja gríðalega vel. Alvöru tæklingarna fekk að vísa launum högg á andlitið. Keflvíkingar kalla á rautt spjald hér í stúkunni. Það er að ég held fjarri öllum raunveruleika að byggja það. Það var Natasja sem að tók það ákvörðin að renna sér hana eftir jörðinni og vissulega náði boltanum en eðlilega fekk leikmanninn sem hún tók niður yfir sig. Ég efast nú stórlega að dómari leiksins sé að dæma aukaspyrnu en hár rétt hjá honum að stöðva leikinn því að Natasja virtist fá högg á andlitið þarna. Það er allt annað að sjá til okkar stúlna þessar síðustu mínútur, miklu meiri barátta heldur en lengstum hér í þessum leik. Mögulega komið þreita í Keflavíkurlið. En við höfum sannarlega fengið að sjá hér í dag af hverju Keflavík er í efsta sæti eða efstu sætum, þær eru að vísa í öðru sæti lengjudeildarinnar. Þetta er öflugt lið, vel skipað. Og hér er það staðfest á góðum samstarfsmanni mínum hér í útsendingunni að það sé Björk Bjarmadóttir sem að skoraði. Það er þá hennar þriðja mark í síðustu tveimur leikjum. Hún skoraði tvö í síðasta leik Augnabliks á Húsavíkurvelli. Natasja er komin hérna út af
og fær eilitla aðlýningu hérna á hliðalínni þá hafði ekki fengið blóna sér við vonum nú að þetta sé ekki alvarlegt og við sýnist hún að gera sér líklega til að koma aftur inn á en á meðan sækjum við upp öllin Eydís Helgadóttir með boltan finnur Elínu sem að þarf að finna Rögnu gerir það, Ragnar kom með boltan og hún gæti skipta honum yfir til vinstri en ákveður að senda hann langarinn á teig og Keflingar ná tökum á þessu Þetta dröfn með langan bolta Írena Héðinsdóttir og Ragnar hafða í baráttunni og boltinn að lokum út af þá snýr fyrirliði Keflingar Natasja aftur inn á völlin fær staðfestingu frá dómara leiksins að það sé allt í lagi þetta hafa lítið verið þá blóna sér sem hún hefur verið að glíma við þarna Boltanum kastað inn á og Vigdís Lilja næra skallan út af og við það sé ég að klukkan komin í vallaklukkan sýnir 90 mínútur venjulegu leiktími liðin það var nú verið þó nokkra skiptingar og heil þrjú mörk hér í seinni hálfleik þannig að einhver lítur viðbótartímin að vera til viðbótar við þessi meiðsli sem að Natasja lenti hérna rétt á hann á að gíska fjóra mínútur sem verður bætt við þennan leik og nú það dýrt fyrir okkur hversu flóki það að sinna hlutverki boltasækja á COVID-tímum þetta tekur allt og langan tíma það þarf að sótreysa boltan og hann sem betur fyrir kominn aftur í leik Birnaðan næra vinnan hann í hotninu kemur hann upp öllin en ekki lengra en svo að Natasja náði boltanum aftur Hér mikil barátt enn í teig okkar en okkur tekst að koma honum frá. Þetta Isabel sem kemur honum á Ardísi. Ardís með langa sendingin á teig og þar Hugrún Helgadóttir vel á verði kemur boltanum upp á Björk. Og nú fáum við vantilega eitt á okkar síðustu tækifærin til að gera eitthvað í þessum leik. Björk að keyra yfir völlinn. Hún fær smekklega fylgt hérna frá leikmanni Keflinga sem að vildi halda í höndin á henni hérna upp kantinn. Það í sjálfu sér virðingarvert en ekki löglegt. Og við fáum aukaspyrnu Það gerði Björk Bjarmadóttir vel Ísafold ætlar að koma honum inn á Stuðningsfólk augnablíksvonar auðvitað hér komið góðu boltinn á teig frá Ísafold og við náum að koma honum í markið 3-2 Ísafold Þetta ágætur bolti Ásta missir frá sér og hann laus í teignum en Keflingu tekst að lokum að koma honum í burtu Og þar boltinn kominn aftur í okkar fætur. Og nú erum við að láta þær hafa vel fyrir þessu síðustu mínútur þessa leiks. Natasja með boltan. Hún sendir hann áleiðis upp í hornið. Þar Eydís á vel á verði. Kemur honum upp á kantinn. Þar hann Birta Birgisdóttir. Hún með boltan fyrir. Vigdís næra komur honum í átta Írenu. Ákveðu nú. Já. 3-3. Írena Héðinsdóttir González skorar glæsilegt mark. Við erum búin að jafna þennan leik. Þvílíku karakter, vel gert augnablik Þetta var frábærsum, það var Eydís Helgadóttir sem vann boltan hérna kom honum upp á Birtu, Birta kom honum inn í teig á Vigdísi sem lagði hann skemmtilega á Írenu og sú var ákveðin vann tæklinguna á móti Ástu Vigdísi og staðan orðin 3-3 Ég ætla ekki að reyna fullir að þetta sé sangjant Keflingar vissulega búin að vera sterkari hér lengstum en við erum komin, búin að jafnaðanlega og komin aftur í sókn, Ísafold Kemur honum á Birtu, hún enn og aftur einu og einu móti Ardísi, búin að valda henni alls konar vandræðum. Ardís kemur boltanum hérna út af, innkast, ágætur aðstoð dómari hérna í stúkunni, fulltrúi Keflavíkur, kallar á aukaspyrnu, fær ekki ósk sína uppfyllta, hann búin að vera duglegur aðstoð dómaran. Dómarin hefur svo ekki verið að nýta sér þetta. Þetta Birta Birgisdóttir sem ætlaði sér að leika á Ardísi, það gekk ekki eftir, allt í góðu. Við sættum okkur alveg við eitt stig úr þessum leik úr því sem komið Við raunum að vera frábær endurkoma. Langur bolti upp völlin. Þarna Póla, finnur Amelíu. Amelía hættuleg. Reynir að koma honum yfir á hægri kantinn. Það hefst, það Kara, hún missir hann frá sér. Og Vigdís gerir það líka. Nú lítið eftir af þessum leik. Vilhjálmur að taka stöð á því hérna á hliðalínunni. Ég gat ekki lesið á varir aðstoðardómarans hversu mikið sé eftir af þessum leik. En það getur ekki verið mikið. Á að giska
30 sekundur. Keflingar með einkast. Þær eru eflaust alveg hundfúlar með þessa verið þetta niðurstaðan. Voru með hennar leik algjörlega í höndum sér. Boltinn inn á teik. Ragna losar hann upp. Frábært Ragna. Hér Björk. Hún setur pressu á Keflinga ekki nægilega þó þenn á að halda boltanum. Þær er, hann kemur hann á miðuna. Þær er Írna. Markaskorarinn. Sem að vinnur hann og þetta var Póla sem að reyndi hérna skot af cirka 40 metrum. Fer þá heim með bjartsýnisverðlun þessa kvölds. Póla reyndi að búin að eiga fínan leik. En skot af 40 metrum. Hér flautað til leiksloka og að sjálfsögðu fögnum við augnablikar. Keflingar eflaust hundfúlir með niðurstöðuna voru lengstum betri í þessum leik en 3-3 niðurstöðan. Frábær endurkoma hjá augnablikstelpum áður en að við ljúkum útsendinguna allir að minna ykkur enn og aftur á Keflavík TV og Blikar TV það renna hérna við skjáin styrktar skilaboð og ég hvet ykkur sem hafi tök á til að styðja við okkur sem að stóðum að þessari útsendingu annars þakka ég bara kærlega fyrir í kvöld og minni á næsta leik augnabliks sem að framfer á heimavelli hér gegn Tindastóli 3. september. Það verður önnur erfið viðureign en við segjum þetta gott í bili. Takk fyrir. Víkó, góðan daginn. Get ég aðstofa þig? Nei, sælir. Já, eitt svona. Ekki máli. Sælir. Þið klar? Blessaður aftur. Hvernig gengur? Allt að smetla.